Selâm aleyküm, Selâm aleyküm. sabalarıñız hayırlı olsun. Biz sizden kene efirde, bugün cuma künü ve bilem ki, siz de bugün quvanasız, çünki bu iş aftanıñ soñki künü. Biz de quvanamız mına Gülsümden ve bu sabanı endi beraber keliñiz böyle yahşı keçireyik, böyle keyfimizni kötereyik, bu eñ müim haberler aqqında bugün laf eteyik, musafirlerden laf eteyik ve diger-diger bu rubrikalarnı baqayıq ve bu Endi Ramazan, muqaddes Ramazan ayını endi keldi bu muqaddes cuma künü. Bilemiz ki, musulmanlar içün cuma bu bir böyle bir bayramdır, onıñ içün bugün de camilerge barmağa unutmañız. Selâm aleyküm daa bir kere aytamız, qıymetli dostlar. Kerçekten de bugün iyün ayınıñ onuncı künü, Ramazan ayınıñ ise beşinci Künü endi başlandı, qıymetli dostlar, er keske ibadetleriñizni Alla qabul maqbul eylesin, tutqan orazalarıñıznı da Alla qabul maqbul eylesin dep tileymiz. Yañı künge bugün bir ayaq biz ile beraber basamız, qıymetli dostlar, Uyan, halqım, uyan programması başlandı, efirimizde telefonlar da çalışa, qıymetli dostlar, bizge bugün Qoşula bilesiñiz, çünki aynı bugün canlı yayında bizim studiyamızda, endi diqqat etkendirsiñiz, mına biz Fikretnen, Fikret tura, men oturam, demek ki, bizde musafir olacaq ve işte bugün sualleriñizni seslendire bilesiñiz bizim studiyamızğa, telefon açıq, qıymetli dostlar. Ve doğru, kerçekten de men de qoşulam, mına bugün cuma, yani yarından başlap endi eki kün raatlıq künleri başlay, çünki keliñiz o vaqıt bu sebep ile bugünki sabamıznı böyle quvanç, şeñlik ile başlayıq ve mına yarınki kün aqqında tüşüneyik. Biz ise mına meraqlı rubrikalar, levhalar ve musafirlerge keçmezden evel siziñ diqqatıñızğa Fevzi Bilâlovnıñ icrasında bir yırnı taqdim etemiz. Dağlarğa bardım, bol nefes aldım, Qaya taşınıñ, deñiz bağnıñ köñlümnen sardı. Onıñ avası, Onıñ sefası. Bu dağlar güzel, bu diyar güzel, bu deñiz güzel, dep ayta Dağlar güzel yırında Fevzi Bilâlov dep icra ete ve men de bu sözlerge şübesizdir ki, qoşulam, çünki Qırımnıñ er bir taşı, er bir dağı, toprağı, deñizi mükemmeldir, oña teñ iç bir şey yoqtır. Aqiqatnen, bu, bilesizmi, tek dağlar, bağlar degil, tek deñizler, bu bütün toprağımız, bütün Qırımımız böyle güzel ve bu yırda aynı bu sözlerni aytıldı ve men de bu sözlerge qoşulam, kerçekten de mında, kerçekten de Qırımğa kelgende pek böyle hoşlanasıñ bu Dağlarnı, deñizlerni ve çöllerni körgende ve biz programmamıznı devam etemiz. Aslında bilesiñmi, bir Qırımğa qaytqanda, endi aslında milliy areket devirinde mına böyle sözler yürsetile edi ki, sanki dersiñ, mına Qırım bu, aslında daima yürsetile, mına İsviçreniñ, yani Şveytsariyanıñ bir qısımı, küçük bir yeri. Aslında men bu sözlerge qoşulmayım, çünki Qırım İsviçreden daa da güzel, daa da mükemmel ve daa da dülberdir. Asılında Qırımdan diger dülber memleketler mına örnek alması lâzimdir. Onı qıyaslamaq bile mümkün degildir, çünki Qırım bizim toprağımız, o mükemmeldir er bir er bir alında, qıymetli dostlar. Men de aytmağa isteyim, bir kere biz mektepte böyle bir İkâyeni yazdıq, bilesiñmi, mına, mektepte degil endi, mında universitette, Vatan aqqında. Soñ men de, anda bir böyle satır mende bar edi. Men yazam, Vatanda da suvuq biraz sıcaqça keledir belkim de. Çünki öz topraqta olğanda, nasıl ağırlıqlar olmasa da, nasıl vaziyette olmasa da, sen añlaysıñ, bu seniñ toprağıñ ve Tek sen bu topraqta, tek sen bu topraq içün böyle bir areketler bolasıñ yapmağa, tek sen bu topraqnı bolasıñ serbestlikke qavuştırmağa. Ve men de bu sözlerge qoşulam. Asılında, daa bir kere aytmaq isteyim ki, şunı, qıymetli dostlar, icrette, ğurbette Vatan duyğusı bir başqa ola, Vatan acısı bir başqa ola. O sebepten bugün de bugün biz mındamız, siz andasız. Lâkin şunı iç bir vaqıt unutmañız, biz bir halqmız ve biz daima berabermiz. Bizni kilometrler ayırsa bile, biz bir halqmız ve daima berabermiz. Şu sebepten Qırım nefesini, biz avasını bizim içün de içün de daa böyle özüñizge daa çoqça çekiñiz. Qırımda bizim içün de daa böyle çoqça onıñ avası ile, onıñ toprağı, deñizi, taşı ile daa da çoq baqıñız, daa da çoq onıñ içün seviniñiz, bizim içün de birazçıq. Amma eminim, nerde şimdi olmasaq da, bir künü bir biz böyle körüşecekmiz, nasıl şeerde olsun, Sudaq olsun, yoqsa Bağçasaray olsun, amma ep bir biz böyle. Keriç, Kezlev, Qarasuvbazar Bir şem böyle bir künni keçirerik, çünki biz içün, biz mında Vatan içün areket yapamız ve biz içün eñ müim bu Vatan ve er öz işlerimizde biz ne yapmasaq da, birinciden biz Vatan aqqında er zaman tüşünemiz. Vatan, elbette, bu çoq müim ve çoq böyle bizim halqımıznı, milletimizni yansıtqan bir sözdir, çünki biz, biz bütün tarihımız devamında asılında Vatanımıznıñ azatlığı içün küreşe ve areket ete edik ve areket etmege devam etemiz siz ile beraber, dostlar. Ve Uyan, halqım, uyan programması da bu areketnen şimdi Devam ete, qıymetli arqadaşlar, ve programmamıznı devam etemiz. Bundan evel endi sizge aytqan edik, Ramazan ayı da bugün endi beşinci künü bu muqaddes ayınıñ ve mına keliñiz aynı bu ayda bir çoqtan-çoq sevaplar işleyik. Aslında tek bu ayda degil de, er vaqıt, lâkin bu muqaddes ayda keliñiz ibadetlerimizni yapayıq da Allah bizim dualarımıznı qabul etsin, Vatan serbestlikke qavuşsın ve bizim yardımımız ile endi yaqınlarda azat olsun, dep dualarımıznı yapayıq, qıymetli dostlar. Ve keliñiz beraberlikte şimdi Quran-ı Kerimniñ meraqlı bir ayetleri, ayeti aqqında rubrikanı seyir eteyik. Aynı o rubrikada Quran-ı Kerimniñ, bizim muqaddes kitap, musulmanlarnıñ muqaddes kitabınıñ içinde ne qadar çoq ikmetler olğanını bir kere daa seyir eteyik. Quran-ı Kerimde söz yürsetilgen Ashab-ı Kehf qıssası bizge bir çoq ilmiy mücizeler aqqında haber bere. Keliñiz olardan birini talil eteyik. Kehf suresiniñ on birinci ayetinde Allahu Teala işte böyle buyurğan, Bunınen qobada yıl-yıldan olarnıñ qulaqlarına urdıq, teren bir yuqu berdik. Bu ayette tek yigirminci asırda ilimnen tasdıqlanğan meraqlı kerçek aqqında söz yürsetile. Ayette qullanılğan urdıq fiili arap tiline darabe dep tercime oluna. Arap tilinde bu fiilniñ sözü sözüne tercimesi yuqlattıq demektir. Lâkin qulaq sözünen işletilgende arap tilinden qulaqqa urmaq, Qulaqnı eşitmekten marum etmek manasına kele. Allahu Teala Ashab-ı Kehf qıssasında biz olarnı yuqlattıq dep buyura bile edi, ancaq qulaqlarına urdıq söz birikmesini qullandı. Ne içün? Aynı bu yerde kene meraqlı ilmiy fenomen aqqında haber berile. Alimlerniñ tedqiqatlarına köre, insan yuqlağanda faal olğan tek duyğu müçesi, Qulaqtır. Aynı şu sebepten uyanmaq içün bizler çalar saatnı qullanamız. Çünki yuqlağanda tek qulaqlar diger müçelernen qıyaslanğanda daa faal ola. Böyleliknen Ashab-ı Kehf qıssasında tarif etilgen gençler içün Allah Taalâ qulaqlarına urdıq birikmesini qullandı. Yani olar eşitmekten marum etilgen ve şu sebepten Uzun vaqıt devamında uyanmağanlar. Demek ki, ayette qulaqlarına urdıq, eşitmekten marum ettik manasına kelip, yuquda tek qulaqlar aktiv olğanını belgiley, bu ise ilimnen tasdıqlanğan daa bir fenomenni ortağa çıqara. Körgenimiz kibi, Quran-ı Kerimniñ er sözüniñ ayrı ikmeti bar. Bazı vaqıtlar bir sözü bile büyük aqiqatqa qapılar aça ve bu kitap tek Allahnıñ kelâmı olğanını isbatlay. Şübesiz ki, böyle bir şeylerni aslında adiy bir insan yazıp olamaz edi ve kerçekten de Quran-ı Kerim bu tek Allahnıñ kelâmıdır. Ve alimler tek şimdi onı böyle añlatma bola, çünki ve bu aqiqatnen böyle bir Pek, pek meraqlı bir şey ve bu kene de ayta onı ki, bize bir Allamız bar ve elhamdülillah biz epsimiz musulmanmız. Ve şübesiz ki, dostlar, asılında 1400 yıl evel bu yazılğan ayetlerni şimdi ilim tek bu asırlarda kele ve bu ayetlerniñ manasına bara. 1400 yıl evel, aslında bugünki künümizde bütün ilim tek bugünki künde irişken Tedqiqatlarnı Allahu Teala Quran-ı Kerimde 1400 yıl evel bildirgen edi ve aslında bu Quran-ı Kerimni tedqiq etken bir çoq alimler, bir çoq tedqiqatçılar onı tedqiq etkence İslamnıñ ve İslamnıñ terenligine dalalar ve İslâmnı bile qabul eteler. Meselâ, bilemiz ki, belli fransız okeanologı Jak İv Kusto da tedqiqatlarından soñ İslam dinini qabul etken edi. Ve biz ise programmamıznı devam etemiz. Qıymetli dostlar, mına bilesiñizdir ki, aslında bilesiñiz, bizim daima programmamızda Bilgi saifeleri degen rubrikamız bar. Ve biz daima mınıñ belli ziyalarımız aqqında Fikretnen söz yürsetemiz. Mına, bizim şairlerimiz, bizim belli ziyalarımız ve şunı da qayd etmek kerek ki, bizim tarihımızda, bizim edebiyatımızda da çoq belli qırımtatar tercimanları da olğan. Misal olaraq, olardan biri bu Yunus Qandım. Aslında o tek terciman degil de, asılında çoq mına şiirler de yazğan, çoq eserler de yazğan, ikâyeler de yazğan ve meselâ onıñ bir dane şiirinden biri, bu İnşalla dep adlandırılğan Yunus Qandımnıñ şiirini şimdi sizlerge oqumaq isteyim. Uzun yolnıñ soñunda çıraq yana inşalla, Qızıl çıqlar yüvezlep ep allana, inşalla. Aypetrinen romanhoş horan töpe, inşalla. Ana topraq quvana evlâdına, inşalla. Halqım, oğul ve qızın arta bersin, inşalla. Özenlerin qurumay aqa bersin, inşalla. Yırlarıma qanat ber, quş olurım, inşalla. Ayudağnen Çatırdağ oyun toşer, inşalla. Mavı bayraq tiklendi, tiklenecek, inşalla. Qırım bizim olacaq. Qırım bizim, inşallah, dep aytqan. Çoq aktual bir şiir menimcesine, bilesiñmi? Pek aktual. Mına, mavı bayraq tiklendi, tiklenecek, inşallah. Qırım bizim olacaq, o bizimdir, inşallah, dep yazğan Yunus Qandım. Belli bizim tercimanımız, yazıcımız da 1959 senesi dünyağa kelgen edi ve yaqın keçmişte, yani 2005 senesi o dünya yüzünden köçti, qıymetli dostlar, ve bu Şiirni yazğan, bu şiirniñ müellifi, asılında bizim tarihımızda büyük bir iz qaldırğan Yunus Qandım aqqında keliñiz daa da tafsilâtlıca rubrikamızda seyir eteyik. Zengin hazinemizge salmaqlı isse qoşqan büyük şairlerimizden biri Yunus Qandım. Onıñ yüksek derecede yazılğan bediy, pişkin eserleri bir çoq oquyıcılarnı ayrette qaldıra. Yunus Qandımnıñ büllürday pak icadında tam añlamaq içün onıñ derecesine yetmege lâzim. Şair ve yazıcınıñ yanıp-küyüp yazğan er bir eserinde, olsun şiirleri, olsun ikâyeleri, olsun edebiy maqalelerinde vatanperverlik, Milletseverlik duyğuları, edebiyatımıznıñ kelecegi oğrunda mesüliyet isi nurlanıp turalar. Aynı Qandımnıñ sözlerine Edip Bahçisaraylı muzıka yazğan Selâm saña, Qara deñiz yırı halq yırına aylandı demege mümkün. Qırımtatarım men, milletim, doğğan yerim kibi yırlarnı da halqımız ale daa sevip diñlemekte. Selâm saña, Qara deñiz, ayt sen maña alıp, öpem seniñ. Şu insannıñ aqqında sıñırsız fikirlerni beyan etmek mümkün. O, er bir tutqan işini doğru, mesüliyetli ve keyfiyetli becergen edi. Bir zamanları İlham edebiy birleşmesiniñ reisi vazifesinde bulunaraq, özüniñ talebeleri içün numüne olğan. Ustazım Yunus Qandım tam tersine, öz halqını, öz edebiyatını qayğırğan, yürekten tüşüngen böyle bir aqiqiy şair edi. O bizge daima örnek edi, bizim içün. Yazıcınıñ Dua, Bir gece ve bir kündüz, Hayalperest Zalmazin kibi ikâyeleri bir kereden özüne celp eteler. Oquyıcını oylarğa, tüşüncelerge daldıra, bu faniy, maddiy dünyamıznıñ maiyetine yetmege davet etken kibi, maneviyetini şereflegen kibi olalar. İstidatlı icatkâr Yunus Qandımnıñ tercimanlıq saasında da faaliyetini qayd etmek mümkün. Onıñ teşebbüsinen ukrain ve ana tilimizde Uzaq ve yaqın Şevçenko kitabı ve başqa bir sıra tercime etilgen eser ve mecmualar bunıñ aydın misalidir. Böyleliknen Yunus Qandım eñ evelâ aqiqiy insan, şair, özgün yazıcı, kemalatlı terciman, ötkür baqışlı, adaletli edebiyatşınas edi. Onıñ eserleri bir çoq tış ülkelerge de yetip bardılar. Şübesiz ki, böyle bir bizim halqımızda bir belli insan ve onıñ şiirleri, ve men kendi ve kendi bunı aytam, şairciler böyle er zaman halqnı kötere ediler öz şairlerinen. Çünki o zamanda böyle olarda büyük Büyük televideniye yoqsa daa bir şey yoq edi, onıñ içün eñ büyük informatsiya qaynaqları bu daima şiirler edi. Onıñ içün Gazetlerde, mecmualarda basılğan bu şiirler şübesizdir. Ve biz de çoq ğururlanamız bizde böyle vatandaşımız olğanı içün ve eminim şimdi da bizde böyle çoq insanlarımız bar, çoq cesür, aqıllı insanlarımız bar ve eminim Öz, özümiz, bütün özümizniñ areketlerini biz yerine ketirecemiz. Yanma, balam, unutılır er bir şey, Qaya degil insanlarnıñ zeini. Tek özüñni coyma, balam, yollarda, Yavruçığım, sensiñ menim aynenim, dep aytqan Yunus Qandım öz şiirlerinde ve şübesizdir ki, tek özüñni Coyma, dep ayta şair ve biz de bu sözlerge qoşulamız, çünki eñ qorqunç şeylerden biri bu, özüni coymaq ve yüzüni saqlamamaqtır. Lâkin bizim halqımız, bilemiz ki, bunı çoq yıllar, çoq asırlar devamında mükemmel şekilde becere. Keliñiz, bunı iç bir vaqıt yüzümizni coymayıq, saqlayıq, bu işğalci akimiyetke boysunmayıq, çünki iç bir şey ebediy degildir, qıymetli dostlar. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve. Bilemiz ki, Vatanda kene de tünevin qara haber çıqtı. Bilemiz ki, Aypet, Yaltada bizim vatandaşımız Cohar Milâsanovnıñ bedenini taptılar. O, aytqanlarına köre, mına 15 minut saytını açqanda böyle haber bar. Telo Johara našli v rayone Ay-Petri v çetverg, devyatogo maya. Po predvaritelnoy versii, on sorvalsâ so skalı, dep yazalar asılında onıñ tanışları Feysbukta. Ve şunı da qayd etmek kerek ki, qıymetli dostlar, bugün Johar Milâsanovnıñ cenazesi Feodosiya, Kefede, selo Nasıpnoye, ulitsa Zareçnaya, 8 adresinde olıp keçecek. Bu aqta Eskender bey Bariyev bildirdi. Daa bir kere tekrarlayım, qıymetli vatandaşlar, Kefe şeeri, Nasıpnoye degen köy, Zareçnaya, 8 soqağı. Kerçekten de keliñiz beraberlikte bu bizim qorantasını destekleyik. Ve bizim studiyamızğa canlı şekilde şimdi Qırımdan telefon vastası ile Milliy Meclis azası Emine hanım Avamileva bağlandı. Selâm aleyküm, sabalar Selâm hayırlı olsun. aleyküm. Selâm aleyküm, dostlarımız, hayırlı sabalar olsun. Emine hanım, mına bu soñki haber aqqında söz yürsetkende, mına bu Cohar Milâsanovnıñ ölümi sebebinden aslında bu sizce nasıl olıp keçti ve nege bağlı bu, sizce kerçekmi mına qayadan tüşkeni? Bilesiñ, Gülsum hanım, bu haberni biz elbette tünevin gece bildik, endi Feysbukte de tanıştıq bu habernen. Amma çoq yazıq, menim yüregim bilesiñ nege tüye, bu balaçıq dörtünci iyün künü coyuldı. Demek, soy-sopları, dostları iç te asılda da kederlenmediler, bu oğlan ne yerde dep. Obşejitiyede yaşağan balaçıqlar onı asılda soramadılar, qayda ketti, qayda ketmedi. İydekiler de soraştırmadılar, bu bala qayda, oquşındamı, obşejitiyadasındamı, dostlarındamı, yoldamı. Demek, beş kün içinde devamında bu balanıñ haberisi yoq edi. Tek o künü anaları soraştırdılar. Dostları bildiler, dörtünci künü ketkenini, soñ tek militsiya hadimlerge arizalarını yazıp, biraz ne oldılar. Ebet, çoq versiyalar bar, nasıl, ne içün bu oğlan bir özü ketti bu qırlarnıñ içine, ne içün qasında bir kimse olmadı, endi bu bala, nasıl deycegim, özü neşçastnıy sluçay oldımı ya da ne olğanı, ebette, şimdi çoq İnsanlarnıñ közüniñ aldında çoq büyük sualler. Ne içündiki, siz özüñiz bilesiz, soñu vaqıtları endi bir-birimizge biraz mıqayt olmağa kerek, diqqatnen baqmağa kerek, çünki Ervin İbragimov, bizim oğlanımıznıñ böyle qıslanğan şeyleri endi de-fakto, özüñiz köresiz, video dokazatelstvo, video süjetnen böyle şeyler ola bilir Qırımda. O sebebinen, ebette, Çoq versiyalar ola bilir. Yani, mına Qırımda şimdi aq degen şey yoqtır, dep aytmaq mümkün. Nasıl? Qırımda, yani, aq, birisilerniñ aq qorumaları, yani, böyle şey yoqtır şimdi Qırımda. Gülsüm hanım, öyle men ayta bilmez edim, amma aq degen şey, o biraz başqaca. Men aytar edim, biraz qorqu bar insanlarda, çünki saqıntı bar, saqıntı bar. Çünki mına böyle insanlar coyulmamaq, insan coyulsa, böyle, nasıl deycegim, Uje vhodit kak bı i v normu, añlaysız? Men de eki yılnıñ o yağında ve mına bu eki yılnıñ devamında asıl da pek çoq aytaman, qırımtatarlar şimdi mahsus qırımtatar olğan olğanlar içün gruppa riska, añlaysızm? Çünki biz bizge pek çoq diqqatnen baqalar. O içün daa bir kere fursatnen faydalanıp, mına bizim yaş balalarımızğa, bizim yaş oğlanlarımızğa aytmağa isteyim, er daima, mına bu bir özleriñiz olıp yürmeñiz, birleşiñiz, mına qara ne vaqıtlarında özleriñiz yürmeñiz, arabalarnen, nelernen yürseñiz, endi baqıñız, DPS degen, GİBDD degen nelerge de çoq inanmağa mümkün olmaz, çünki Ervin İbragimovnıñ süjeti kösterdi, o, böyle şilde ola bilir. Şu sebebinen, nasıl deycegim, Daa da muqayt olması zarurdır şunda. Ebet, ebet. Aq degen şey, bilesiñ, Gülsüm hanım, bu şeylerin endi mahkeme işlerinde baqma mümkün. Siz özüñiz bilesiz, aprel ayında nasıl mahkeme işiniñ neticesi oldı Meclis boyunca. Endi, endi biz de bu mahkeme işinde iştirakçı oldıq, özümiz bilemiz, siz de, endi bizim vatandaşlarımız da bileler, çoqusı insanlar kelgendiler bu mahkeme protsessine. Ondan da ğayrı, biz er kesge seslendirdik. Ondan da ğayrı, üçünci mayıs mahkeme neticelerini bilesiz. Amma nasıl deycek bilmeyim, mına, siz bilesiz, ötken afta Sudaq şeerinde, Sudaq şeeriniñ mahkemesi qarar çıqardı, bu on sekizinci mayıs olğan nelernen. Elbette, men de o protsesste oldım, men baqtım, nasıl deycegim, Qaraman degen qadiyimiz, men bilesem, böyle adaletli neticeni çıqardı, amma bekleymiz, daa apellâtsiya instantsiyası bar, prokuratura ne deycek, ne demeycek. Ya, mına Emine hanım. Şey, biraz Qırım içün biraz, nasıl deycegim sizge, ağır şeydir. Mına bundan evel aytqan ediñiz, Meclis, bilemiz ki, endi Rusiye Federatsiyasında işğalciler tarafından mına yasaq etildi, ekstremist bir teşkilât olıp dep tanıldı, sanki dersiñ. Mına bu künden soñ, yani bu qarardan soñ Meclis azalarına Qırımda mına bir de bir basqınlar olamı? Nasıl Meclisniñ faaliyeti devam ete şimdi? Baqıñız, Gülsüm hanım, bu 26 aprel kününiñ mahkemeniñ qararı olğandan evel daa prokuraturanıñ qararı bar edi, priostanoviť deyatelnost Meclisa, ve bu nesinde Ministerstvo yustitsii Rusiye devletiniñ özüniñ saytına astırıp qoydı. Приостановить деятельность организации Meclis крымскотатарского народа и объявить ее экстремистской, потому что она экстремистская, degen. Bu qararına köre, endi kim öz-özüni böyle teşkilâtına azası olğanı kösterse ve işlerini devamlı yapsa, bu teşkilâtnıñ azası olaraq, elbette, qanun boyunca şimdi mına bu alında, çünki Verhovnıy sudnıñ qararı daa yerine kelmedi. Biz apellâtsiya nesini berdik, arizanı berdik. Kodeks ob administrativnıh pravonaruşeniyah degen basqın ola bilir. Amma men bilgenime köre, şimdi devlet tarafından böyle ştraflar ya da bir qanun boyunca şeyler, basqınlar Meclis azalarına yapılmadı. Çünki soñki vaqıtları Elbette, biz böyle merasimler olsun, neler olsun, Milliy Meclis azaları dep, böyle publiçno köstermeymiz, çünki ne olsa da Ministerstvo yustitsiyanıñ saytında böyle işler asılıp tura. Böyle açıq basqın men körmeymen, amma, elbette, siz bilesiz, bir talay bizim Qurultay vekilleriniñ evlerinde Soñki künlerde böyle neler de olıp keçken edi, obıskler. Ya mına bu kerçekten de subetimizni devam eter ekende, mına bilemiz ki, siz de qırımtatarlarnıñ aqlarını qorumaq içün mına Qırımda da çoq faaliyet kösteresiñiz, çalışasıñız. Asılında mına şimdi bizim tilimiz, edebiyatımıznıñ inkişafı Aslında, bilemiz ki, mına, devlet tili olaraq dep qabul sanki etilgen edi qırımtatar tili ve aslında bu şimdi nasıl devam ete şimdi qırımtatar tiliniñ inkişafı, mekteplerde dersiñ, diger yerlerde? Gülsüm hanım, siz bilgeniñiz kibi, bu devlet tili degen Qırım Anayasasında olsun ya da bu başqa qanunlarda olğanı, bu tek deklarativ tarafından çezile. Çünki siz böyle baqsañız, bizim yaşayışımızda Qırımda iç te bu bizim tilimiz, qırımtatar tilimiz devlet tili olğanı iç te sayılmay. Çünki Baqıñız, sredstva massovoy informatsiya baqsañız, bu taraftan tek eki gazetamız qaldı, ana tilinde çıqqanı, bu Yañı dünya gazeta ve Qırım gazetamız. Yıldız mecmuamız, o da bar. Amma siz özüñiz bilesiz, Yıldız mecmuamız ve Yañı dünya gazeta o, İsmail Gasprinskiy media holdinginiñ içine kirsetildi. Qırım Olarnıñ tek nasıl kirmedi. çıqqanı siz bilesiz. Qırım gazetamıznıñ bugünki durumın siz de bilesiz, o belgili, devlet tarafından iç bir yardım yardım kelmey ve tek büyük işanç ve inanmağa mümkün özümizniñ vatandaşlarımızğa. Ne qadar çoq abune insanlar olsa, o qadar bu gazeta özüniñ, bu mecmua, bu gazeta özüniñ yaşayışını devam yapacaq. Ondan da ğayrı, siz özüñiz bilesiz, Millet telekanalında ne qadar saat içinde ana tilimizde efirde çıqqan informatsiya çıqa. Haberler olsun ya da başqa programmalar olsun, bizim vatandaşlarımız onda köre bileler. Endi tasil tarafından, bu Tasil tarafqa keçmezden evel, Emine hanım, Emine hanım, tasil taraf, tasil mevzusına keçmezden evel, mına bu, yani Millet telekanalı aqqında aytqanda, kerçekten de asılında bu kanal bilemiz ki, Mına propagandist bir kanal ve işğalciler tarafından qurulğan bir qırımtatar telekanalı degilmi? Gülsüm hanım, elbette onı adı Общественный telekanal Millet, amma Общественный telekanalın uçrediteli devlet tarafı olsa, siz özüñiz bilesiz, nasıl informatsion siyaset tarafın alıp barılacaq. Nu, eto kak bı oçevidnıye veşçi, kakaya budet informatsionaya politika. Eto ne budet nezavisimıy kanal, eto ne budet общественныy kanal. Şu sebebinen, elbette, siz özüñiz de özüñizniñ sualiñizge cevabıñıznı berdiñiz. Endi tasil boyunca men ne aytmağa istey edim, elbette, qırımtatar tili bu devlet tili, demek, qırımtatar tili mekteplerde, bala bağçalarda, elbette, mahsus formatı obязательno izuçeniye ola bilir. Amma çoq yazıq, keçken sene tasil boyunca qanun qol tutulğan edi. Çoq yazıq, anda tek aqqı bar degen tarafı kösterildi. To est, çötko, yasno была otobrajena norma prava na obrazovanie isklüçitelno na rodnom yazıke. Deycegim, elbette, mına bu sene bek çoq bizim balaçıqlarımız birinci sınıflarğa baracaqlar. Bizim millet balaçıqlar da olarnıñ arasında bar. Amma çoq yazıq, aynı ötken yıllarında kibi, mektep müdirleri olsun ya da mektepte çalışqan ocalar olsun, olar, bilesiz, nasıl işni alıp baralar. Elbette, siziñ aqqıñız bar, amma keliñiz, qolaylı olsun, yapayıq sınıf s uglublenным izuçeniyem rodnogo yazıka, dep böyle teklifler bereler ana-babalarğa. Ana-babalar da, nasıl deycegim, özüniñ printsipial pozitsiyanı köstermezden, bu teklifke razı olıp, böyle arizalarnı yazalar. Daa da bir kere fursatnen faydalanıp aytmağa isteymen, bizim milletimizniñ, bizim ana-babalarımıznıñ, bizim balalarımıznıñ aqları bar özüñ tilinde ve özüñ tilin ögrenmege ve özüñ tilinde tasil almağa. Demek, printsipial olsañız, milliy sınıf açmaq içün, men bilesem, bizim tasil sistemamız içün bu çoq büyük iş ola bilir. Elbette, mına bu tasil boyunca Aytqan olsaq, derslikler bar, amma dersliklerniñ analizini yapsañız, onı endi çoq insanlar köreler, anda natsionalnıy, regionalnıy faktor bek az kösterildi. Deycegim, bu Rusiyede çıqqan derslikler tek qırımtatar tiline tercime yapıldı, amma içinde olğan şeyleri bizim Qırım, Qırımda olğan regionalnıy komponent çoq kösterilmedi. Bu, bu şey de bar. Ondan da ğayrı aytmağa istey edim, qırımtatar tili devlet tili dep kösterile. Bilesiñ, devlet tili olğanı kösterile tek mına böyle bir qaç devlet strukturalarınıñ nesinde vıveskalar bar, tabliçkalar bar. Ana onda bir-eki lerniñ üstünde ana tilinde yazıqlar bar. Amma, çoq yazıq, mına bizim tilimiz devlet tili olaraq yaşamay, yañğıramay, to est net ego realnogo funktsionirovanıya, kak imenno gosudarstvennogo. Aytacağım, mına bu şeyler, elbette, bek yahşı kösterile, qırımtatar tili tek deklarativ tarafından Anayasasıda kösterildi, amma böyle bizim yaşayışımızda devlet tili olğanı iç te duyulmay. Asılında bu beklenilgen bir şey edi. Bu qararnıñ alınması, menimce, tek köz boyav edi ve bunı asılında er kes añlağandır da zaten. Ve. Gülsüm hanım, bilesiñ ne aytmağa isteyim, çoq şeyler bizim özümizniñ ellerimizde, özümizniñ qollarımızda. Meselâ, meselâ, tasil boyunca bala, bala bağçalarda olsun ya da mekteplerde olsun, er şeyler bu özümizniñ aqımıznıñ qorçalavımızı, elbette, birinciden de özümizniñ qolumıznen bağlı. O içün ana-babalar arizalar yazsalar, yazsalar, tasil tarafından biz bu şeylerni biraz çevirli eler edik. Amma, çoq yazıq, er kes biraz qolay yolundan keteler. Biraz körüşmege kerek, özüniñ aq-uquqını qorçalamağa kerek. Şübesizdir ki, bu pek müimdir. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, bugün biz ile bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sabalar şerifleriñiz hayırlı olsun, muqaddes Ramazan ayıñız da hayırlı olsun dep aytamız ve sizler ile sağlıqlaşamız. Sağ oluñız, episilerge hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Cümlemizge sağ oluñız. İşte, böyle, qıymetli dostlar, Emine hanım Avamileva, Milliy Meclis azası Qırımdan biz ile bağlandı ve aytqanına köre, tasil mevzusını alsaq, Qırımda kerçekten de alınğan bu Rusiye tarafından Anayasağa kirsetilgen bu deñişme, mına sanki dersiñ, qırımtatar tili endi devlet tili olaraq anda qabul etilgen, lâkin iç bir körümli areketler yoqtır, sade, sadece sözde ve kâğıtta yazılğan bir şeydir. Aslında bu beklenilgen bir şey edi, dostlar, ve menimce, men mına tüşündim, tüşüngenime köre, elbette, şimdi bizge Emine hanım soñunda doğru ayttı, tek özümizden imdat beklemek kerek, tek özümiz areket etmek kerekmiz. Çünki bizge Rusiyeniñ bergen iç bir şeyi, umumen alğanda, kerekmey, dostlar. Olardan iç bir şey bizlerge beklemek de, istemek de, aslında iç bir şey kerek değil. Qırım kerek, bersinler bizge Qırımnı, biz, bizge yeter ve biz özümiz qaytarayıq da, bizge başqa iç bir şey kerekmey. Biz, bizge kerek olğanı tek özümiz yapa bilemiz. Bunı iç bir vaqıt aqıldan çıqarmaq kerekmeydir. Bilesiñmi, Gülsüm, mına sen doğru ayttıñ, çünki mına katta yazılğan şeyler tek katta qala. Çünki daha Otto fon Bismarck böyle aytqan, Rusiyeden böyle tızılğan bir tızılğan bir añlaşma bu Tek bu qatın. Kâğıtta qalğan bir añlaşmadır. Otto fon Bismarck doğru aytqan da, evel-ezelden aslında iç bir şey deñişmey. Köremiz ki, tarihten iç bir şey deñişmey. Aslında Rusiye yañı bir şey iç bir tüşünip çıqarmay, sadece er şeyni, er şeyni yañıdan, yañıdan tekrarlay, dostlar. Lâkin tekrarlanğanına köre daima da işte ğalebe qazanğan yahşılıq ola ve biz de inşallah endi ğalebemizni Qazanacaqmız. Şimdi mına operatorımız baqa, qol sallay, çoq güzel aytasıñ dep ve o da çoq sevine. Kerçekten de, dostlar, şimdi er kes böyledir, sevinedir. Seviniñiz, çünki yaqında Qırım endi bizim olacaqtır. Ve biz ise programmamıznı devam etemiz ve keliñiz beraberlikte şimdi meraqlı bir rubrikanı, cami, yani aqqında rubrikanı seyir eteyik, çünki muqaddes Ramazan ayı ve aynı Bu Ramazan ayı keliñiz böyle rubrikalarnen göñlümizni hoşlandırayıq. Kairniñ eñ dülber ve çoq meşur camilerinden biri, aqlı olaraq, Sultan Hasan camisi sayıla. On doquzıncı türk sultanı Hasan o devirde Mısırda ükümdarlıq yapqan. Onıñ idare etken deviri tarihta çeşit dava ve itirazlarnen belgilengen. Bazı bir efsanelerge köre, caminiñ leyhası o derecede dülber olğan ki, az qalğan bütün devlet qaznasında olğan zenginligini istiraf etecek edi. Cami Salahaddin meydanındaki büyük alanda qurulğan. Qurucılıq tahminen yedi yıl devam ete, 1356 senesi başlanıp, 1363 senesi birinci ibadetler qılınmağa başlay. Tış taraftan cami şimalden ğarpqa ve cenüpten şarqqa taraf uzun ve çoq büyük taş divarlarnen qaplap alınğan. Böyle şekil başqa qurucılıqlardan özgünliknen farq ete. Bina özüniñ qocamanlığı ve qıyafetinen insanlarğa büyük küç ve irade bağışlay. Uzun ve tar ayat ise binanıñ merkezine doğru ketire. Caminiñ azbarı ise tahminen dört köşe şekilinde olğan. Bu binanıñ er bir köşesi 32 metrni teşkil ete ve olarnıñ köşelerinde balkonlar yerleşe. Olar da çeşit renkteki taşlar ve mermernen bezetilgenler. Bir çoq mimarcılıq mütehassıslarnıñ bildirgenine köre, aynı bu balkonlar mimarcılıq sanatınıñ mühteşem mücizesi olaraq sayalar. Abdesthane olaraq qurulğan çeşme ise aynı bu meydanda yerleşe. Onıñ üstünde ise qubbe qurulğan, o da mermer sütünler üstünde tura. Etrafları ise arap urufatında olğan yazılarınen bezetilgen. Sultan Hasan camisi eki minaretnen belgilene. Olarnıñ yüksekligi 82 metrni teşkil ete. Al-azırda ise bu minareler İslâm alemniñ eñ yüksek mimarcılıq nümüneleri olaraq qabul etile. Cami ise içki taraftan çeşit şekilde milliy örneklernen bezetilgen, mihrap dört mermer sütünler üstünde tura. Caminiñ tabanı ise bütünley mozaikanen yaraştırılğan. Çeşit renkler, qırmızı ve qaverenkli, açıq ve qoyu tüsler, yarıq tüsteki taşlar binanıñ alelhusus dülberligini ifadeleyler. Sultan Hasan camisi islâm mimarcılıqnıñ eñ parlaq nümünelerinden biridir. O, tahminen 8000 kvadrat metr meydanlığında yerleşe, binanıñ yüksekligi ise 37 metrni teşkil ete. Bu camide diniy ibadetler yapılmaqnen beraber dört islâm uquq mektebi de çalışmaqta. Sultan Hasan camisi Kair şeeriniñ diniy, medeniy ve mimariy abidesi olaraq tanılmaqta. İşte, böyle meraqlı bir rubrikanı siz ile seyir ettik, qıymetli dostlar, ve bundan evel sizge vade etkenimiz kibi, bizim studiyamızda kene de Skype vastası ile meraqlı bir musafirimiz bağlandı. Bu, Rusiyeden Vladislav İnozemtsev, asılında belli rus siyasetçisi, ekonomikada da büyük bir, iqtisadiyatta büyük bir işler alıp bara ve belli böyle insanlarından biri. Keliñiz, onıñ ile subetimizni Başlayıq. Доброе утро, Владислав Леонидович. Доброе утро. Доброе утро. Владислав Леонидович, наверняка вам известно, и вы мониторите ситуацию в Крыму с каждым днем репрессии против жителей Крыма, а именно против э, крымских татар, усиливаются той властью, которая сейчас есть там. Как вы оцениваете в целом эти события? Ну, вы знаете, я должен сказать все-таки, что я экономист, и я наблюдаю эти события достаточно поверхностно. То есть из э, той прессы и сообщений прессы, которые я вижу, да, действительно существует значительное число, судя по всему, нарушений э, прав крымско-татарского населения, но каких-то конкретных случаев, каких-то э, ситуаций, которые, в общем-то, вызывали, ну, лично у меня, например, скажем прямо, да, э, ощущение того, что ситуация является какой-то особо нетерпимой, я не знаю. Поэтому, честно говоря, вопросы прав человека в Крыму, они, э, ну, не мониторятся, объективно говоря, увы. А скажите, вот какие экономические прогнозы ждут сейчас Российскую Федерацию? Знаем, что за два года со стороны Запада против России усиливаются санкции. Ну, знаете, экономические перспективы, на мой взгляд, для России сейчас не очень хорошие. А, и хотя правительство неоднократно говорило и продолжает говорить о том, что э, кризис в значительной мере преодолен, я, честно говоря, пока не вижу причин говорить о том, что экономическая ситуация улучшается. А, санкции влияют, безусловно, на происходящее, но на самом деле мне кажется, что гораздо более важным моментом является, с одной стороны, э, все-таки продолжающиеся оставаться низкими цены на нефть, и что особенно важно, это то, что российское правительство давно уже заняло позицию, э, скажем так, антирыночную и э, антипредпринимательскую. И, собственно говоря, вот это давление власти. на бизнес и в целом на экономику в связи с повышением налогов, в связи с необходимостью изъятия бюджета дополнительных доходов, вот эти вещи, они, конечно, уменьшают желание инвестировать, сокращают предпринимательскую активность. И, по сути дела, правительство уже 3-4 года само устойчивым образом, так сказать, добивает российскую экономику. Это гораздо важнее санкций. Самая большая санкция для России – это ее собственное правительство. А скажите, вот говоря о санкциях, что ждет Россию в случае усиления а, их а, со стороны э, Запада, а, к примеру, введение эмбарго на российскую нефть и отключение банковской системы SWIFT? Можно ли сказать, что а, только после этого а, Россия может убрать руки от Украины? Вы знаете, на самом деле, конечно, я думаю, что если бы это случилось, то э, такого рода э, действия были бы, имели бы очень важное значение для изменения российской политики. К сожалению, на мой взгляд, э, ничего подобного в ближайшее время не случится, потому что э, сегодня Запад э, занял такую позицию, что он обсуждает скорее возможность ослабления санкций, в случае, если Россия начнет хоть в чем-то проявлять э, солидарность с Минскими договоренностями и их имплементировать хотя бы частично но никак не усиление. Я думаю, что на сегодняшний день шанс на усиление санкций минимальный. Что касается, конечно, эмбарго, допустим, на поставку нефти или, в принципе, ограничения покупки российской нефти, э, и говоря, не говоря уже о других э, возможных санкциях, в том числе финансовых, как вы сказали про SWIFT, еще раз повторю, это оказало бы на Россию очень сильное влияние. Шансы на это нужно отдавать должное. Э, реальная ситуация очень малы, к сожалению. Вот э, как аннексия Крыма отобразилась на экономике РФ, явля... Э, Российской Федерации? Является ли Крым, так сказать, возможно, какой-то обузой на шее России? Ну, знаете, я когда э, даю интервью и общаюсь с украинскими СМИ или бываю в Киеве, постоянно слышу этот вопрос и постоянно отвечаю, что нет, не является на самом деле. Опять-таки, как бы к этому не относиться, э, российская экономика сегодня, еще раз повторю, терпит основные проблемы или переносит основные проблемы именно в связи с э, общей политикой правительства и с внешними конъюнктурными факторами. Крым, безусловно, одна из самых дотационных э, территорий Российской Федерации на сегодняшний день. Она приблизительно получает такой же процент денег э, в свой бюджет из федеральных источников, как Чечня или Ингушетия. Но при этом, опять-таки, и размеры Крыма, и продолжать, ну, как бы нынешний все равно объем российской экономики и существующие резервы позволяют достаточно безболезненно финансировать э, такого рода расходы на протяжении, ну, как минимум, ближайших нескольких лет. Поэтому еще раз хочу сказать, что э, все-таки, когда мы говорим о э, экономическом факторе, то, собственно, Крым и расходы на его содержание, скажем так, для России как экономический фактор по большому счету не существует. Надо говорить в первую очередь именно о общем фоне санкций, финансовых в первую очередь, и о экономической конъюнктуре в целом. Э, выделять отдельно Крым как, и ждать, что он развалит российскую экономику, ну, я всегда предупреждаю наших украинских коллег, что это очень, так сказать, поверхностная точка зрения, которая, ну, в общем, в конце концов, э, не даст никакого результата. И, к сожалению, те надежды, которые некоторые товарищи питают, они будут разрушены. А скажите, наверняка вам известно, что а, в начале сентября 2015 года на границе с а, аннексированным Крымом а, по инициативе Меджлиса была организована гражданская блокада Крыма. А, поставки продовольствия со стороны а, материковой Украины прекратились на полуостров, а также была введена энергетическая блокада. Как же все-таки отразилась эта блокада на а, жизнедеятельность экономики? России? Слушайте, конечно, известно, э, эта блокада, в общем, на мой взгляд, является абсолютно логичным шагом, потому что э, до той поры, пока Украина достаточно успешно торговала с Крымом, э, все заявления украинских властей о том, что необходимо усиливать санкции, выглядели ну, немножко блефом, потому что невозможно требовать от западных партнеров усиления санкций против Крыма, когда вы сами их, собственно говоря, не будете. А что касается ситуации, которая сложилась после введения блокады, то, конечно, все мы знаем, что на протяжении полутора месяцев, полутора-двух месяцев а, в Крыму наблюдались перебои с электроэнергией, а, существовали определенные дефициты ряда продуктов питания и так далее. А сейчас, ввиду того, что российские власти в ускоренном порядке провели дополнительные линии энергоснабжения, ситуация немного выровнялась. Но в любом случае, я думаю, что сам по себе э, подход Украины достаточно жесткий к экономическим отношениям с Крымом, он, безусловно, должен быть сохранен. Просто потому, что если украинская сторона собирается требовать от западных партнеров, от европейцев в первую очередь, сохранения санкций против России и Крыма, вы должны находиться в рамках самих этих санкций. Это совершенно очевидно. А вот мониторите ли вы ситуацию в Крыму сейчас? Нет. Опять-таки, экономически я вижу, что Крым на сегодняшний день представляет собой ну, один из худших образцов российской бюрократии. Коррупция процветает там еще больше, чем в другой в остальной России. Мы видим огромное количество средств, которые уходят бесконтрольно. Мы видим, допустим, не далее, как вчера или позавчера, одна из малоизвестных крымских страховых компаний получила многомиллиардный контракт на страховку рисков по строительству моста между основной частью России и Крымом. В данном случае речь идет о том, что, конечно, в Крыму сейчас идет большой передел собственности, и в первую очередь в пользу вот этого нового чиновничьего класса и московского, и крымского. Но, понимаете, это то, что российская бюрократия делает в большинстве регионов страны. Крым в данном случае является новым, как бы новой территорией, находящейся там, может быть, временно, может быть, достаточно долго под властью Москвы, и поэтому здесь это все проявляется в еще более гротескных формах, чем в тех регионах, где уже сложились определенные формы собственности, где достаточно понятное разделение интересов региональных элит. Это Россия в миниатюре и даже в более гротескной форме, собственно, в первую очередь, именно это. А скажите, вот говоря о экономике, да, по данным экспертов, экономика России за последние 2 года упала в 4 раза. А насколько это правда и где же все-таки дно российской экономики? Ну, слушайте, я не знаю таких экспертов, которые бы это говорили, на самом деле. Есть официальные цифры о том, что она упала за последние 2 года где-то на четыре с половиной, на 5%. Если брать оценки в текущих, ну, как по текущему валютному курсу, то действительно падение намного больше. То есть если до кризиса, допустим, в 2013 году российский ВВП составлял порядка по номиналу где-то 76-78 триллионов рублей, и это было порядка двух и четырех десятых триллионов долларов сейчас, мы видим, что ВВП около 80 триллионов рублей и курс порядка 65, то есть это где-то 1,3 триллиона. То есть даже по самым таким радикальным оценкам это падение составит, ну, где-то в районе 40%. Что касается 3 раз, это я не знаю, кто это говорит, говорить можно все что угодно, давайте цифры обсуждать. Что касается дна, на мой взгляд, его не будет в ближайшее время. Это падение будет продолжаться еще, как минимум пару лет. Еще раз говорю, потому что каждый раз через пять-шесть месяцев мы видим, как экономика и граждане, в первую очередь, привыкают к ухудшившимся условиям. Соответственно, некоторое время они надеются, что ситуация не будет становиться более критичной, поэтому продолжают поддерживать текущее потребление на прежнем уровне, невзирая на какие-то тяжелые последствия. После этого начинают понимать, что зарплаты не растут, безработица не снижается, общая ситуация не улучшается, и снова происходит такое приведение расходов в соответствии с существующей реальностью. То есть спрос снижается, сокращается потребление товаров, сокращается производство, и снова экономика уходит чуть вниз, и снова выходит на такое плато. И вот этих ступеней вниз, я думаю, будет еще довольно много. Они не очень радикальные. Речь не идет о том, что экономика проваливается на 5-7%, как это было в 2009 году. Но это движение вниз, оно пока продолжает сохранять свое направление. Спасибо вам большое, что вы связались с нами и ответили на интересующие вопросы народов, жителей Крыма. Спасибо большое, всего доброго, Спасибо. хорошего дня. До свидания. İşte, qıymetli dostlar, mına köremiz ki, Vladislav Inozemtsev Leonidoviçnen bugün laf ettik. Bu belli rus iqtisadiyatçısı. Aytqanına köre, asılında, Rusiyeniñ iqtisadiyatı ve kerçekten de şimdi kritik bir, alda mı, alda degil mi, asılında, kritik alda da ola bile şimdi aytqanına köre ve asılında 2 yıl tek onıñ, mına tüşmesine ve endi eñ aşağıda olmasına, dep ayta qaldı eken 2 yıl ve elbette ki, şimdi sanktsiyalarnıñ, Rusiyege de pek büyük bir, issesi bar onıñ mına, iqtisadiyatınıñ daa da kün künden, tüşmesine ve eger de şimdi Ğarp daa da çoq, radikal bir, sanktsiyalarnı işletse, Qırımnıñ azat etilüvine mına ümüt etmek mümkün. Bu diplomatik şekilden alsaq elbette ki, lâkin diger metodlar da bar, biz bunı bilemiz. Ve biz de şimdi kerekmiz o siyasetçilerge böyle bildirmege, olar kerek şimdi. Öz areketlerini böyle, belkim, birazçıq küçleştirmege, diplomatik şekilde men aytam şimdi, çünki olar da Ğarpke biraz böyle, bilesiñmi, mümkün aytma, bir basqılar kerek yapma, çünki Ğarp şimdi anda-mında oynay, böyle sanktsiyalarnı, belkim de, çıqarmağa, azçıq böyle yengil yapmağa. Onıñ içün bizim siyasetçilerimiz, em qırımtatarlar, em ukrainler de şimdi böyle çoq işler keçire ve eminim bu işlerniñ soñu olacaq ve inşallah Qırım, serbest Qırım Ukrainağa qaytacaq. Biz de ümüt etemiz ve asılında bunı da aytmaq isteyim ki, qıymetli dostlar, asılında mına Ğarpnı alsaq da, Avropa Birligi, soñra Amerika Qoşma Ştatları, böyle bir tüşünce peyda olğandır ki, sanki dersiñ, mına olar mecbur mına Ukrainağa yardım etmege, mecbur mına Qırımnı azat etmege. Asılında olarnıñ da problemleri başlarından çoq ve olardan medet ummağa, olardan yardım beklemege iç bir vaqıt kerekmey. Elbet, olar yardım eteler, ellerinden kelgenini yapalar, belkim de episini yapmaylardır, lâkin añlamaq şunı kerek ki, qıymetli dostlar, bizge iç kimseden imdatnı beklemek kerekmey, biz özümiz bu imdatnı özümizge yaratmaq mecburiyetindemiz. Yani ne Avropa Birligi, ne Amerika Qoşma Ştatları, ne de Ukrainanı alsaq, qıymetli dostlar, biz Qırım, qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey. Bunı unutmamaq kerek, er vaqıt hatırlamaq kerek ve Qırımnı tek biz, yani qırımtatar halqı azat ete bile. Ve Ukrainada çalışqan bizim Meclis Meclisimiz, Meclis reisimiz, qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa ağa Cemilev de daima bütün dünya teşkilâtlarına bu aqta tarif eteler, Qırımnıñ problemlerini yansıtalar da, olar da böyle bir radikal endi areketlerni yapsınlar, olar da endi mına körümli bir areketlerni yapsınlar, çünki köremiz ki, mına şimdi işletilgen işbu sanktsiyalar elbette Rusiyege büyük bir tesiri Bar, lâkin bizim istegenimiz kibi tesiri yoqtır, dep aytmaq mümkün. Asılında, birinci Ukraina Qırımnı azat etmek içün areketler yapmaq kerek, biz ise mında, aynı mında, qırımtatarlar Ukrainada böyle tikaran bu akimiyetke böyle areketlerni daa da çoq yaptırmaq içün böyle mında çalışalar, qıymetli dostlar, ve biz de siz ile beraber mındamız. Ve men de aytmaq isteyim, bütün dünya da kerek añlamağa, çünki şimdi bu Qırım işğali bu tek qırımtatarlarnıñ yoqsa ukrainlerniñ probleması degil, bu şimdi bütün dünyanıñ probleması, çünki mümkün böyle bir parallel keçirmege, Gitler daha ekinci cian cenki başlamağandan böyle, yañlışmasam, Çehiyada böyle bir yerlerni özüne işğal ete ve bütün dünya o zaman oğa bir şey aytmadı, tek Bilemiz ki, İngilteren böyle premyer-ministri Uinston Çerçill buğa qarşı çıqtı ve o, o, o zaman da ayttı, şimdi onı toqtatmasaq, o daa çoq, daa böyle balaban ve balaban olacaq. Ve biz de aytmaq isteymiz bizim Avropa ve böyle Amerika dostlarğa, bu tek bizim tragediyamız degil. Şimdi olar böyle Qırımnı yutsa ve Olar öz işlerini böyle bitirmeycek, olar devam etecek. Ve bu devam etkende biz de em Avropa, em de Amerika böyle azçıq tüşünecek ve añlaycaq ki, olar böyle hata yapqandır. Eger de şimdi bütün dünya mına yolbaşçıları böyle Uinston Çerçill kibi olsaydılar, menimce Qırımnı endi azat etmek içün daa da körümli areketler olur edi dep Tüşünem, asılında men de seniñ sözlerine qoşulam, eger de mına bilemiz ki, Rusiye Federatsiyasında bir çoq işğal etilgen respublikalar, cumhuriyetler onıñ ayağı astında, ayağı astında şimdi bulunalar. Lâkin biz olarğa beñzememelimiz. Biz bunı qabul etmemelimiz, aynı mına olar olğanı kibi, olar da öz vaqtında çoq küreşken ediler. Lâkin şimdi köremiz ki, vaziyet böyle olıp qaldı ki, kene de Rusiyede işğalde olıp qaldılar. Biz bu işğalni toqtatmaq kerekmiz, çünki şimdi Qırımdan bu işğal toqtamasa, daa da devam etecek, ürmetli vatandaşlar. Ve bu noqtanı biz, yani qırımtatar halqı qoyması zarurdır. Ve.